Hello, adtoy manan ti pagayam yu amang kabkablao kada kay tinaragsak nga oras kanal daw iti tunggal may sangawan labas. Welcome back to my YouTube channel, JENA ALMOITE Drama. Manipod ka ni Kabsat Agnes, tintay i-drama ita, saan naapod no anagan, ngamsakbay na, hello mampay kini Ma'am Bing Soriano, Ma'am Ronaldine Lai no dita Kuwait, ni Ma'am Adela Vergara, kini Ma'am Nida Niveras dita Hong Kong. Kastimanti ko na ni Kabsat Agnes. Dear Manang Bianang, dahil kapadasak nga ipadramak kan kakat na pasamak, idi ka bambanwagak paylaang. Marigrigat kami laang, kat idi nakaraman kami lat basit iti ginawa, kunamatlan asino kamin nga agsasao. Tap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Umay kan Agnes, mapantagi sursur iti lako ta prutas kan natnatan. Ni, anda ka magayaman gayam. Nagsapa ka matan. Wan tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Gan tapno makay paibus ta adagos kadag iti lako ta. Mabit lang nga ron. Alak ti basket ko. Urayan na kon ditoy. Ala, agawaam nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ken ni Mylene kadag iti lako mi aprutas ken nateng. Andan ni tabangsal nga agururay. Ay nagsapan anak ko. Di ka pa ilanagan. Ay abamaw tamangan kayo pa sa kayo mapanagi sursor. Amang ano na pudot to, nanang. Mga anak to no sumang petak. Sana balay ta nagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga rod. Sapay la ko mga rod. Tadaras kayo makaipaibos iti lako yaw. Magantad la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Una bakit? Narigat isa na mga armusar. Nagruna ka na dagsenti trabaho. Ay, nagrigat kat nga minan ti biyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang na amo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na dangaron iti Tagalog. Ay, sa bagay Ay, ti amam no makakalita iti balitok. Aywan anya. Awan lang at ti balitok. Ay, gamulwan tayo adaga ni Madam Magda. Mala mga dakidin. Adayaw ang mapasamak ti pampanunutan bakay. Agi na nata pa diti waiting shed, Mylene. Nabannog akon. Awan nga rod, uray siyak. Ay, aganos ta ata saan tayo mo't anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnanaed. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga noado ti balay na. Wen ngagpaiswan niya. Jak pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay ko maalakwan ta, no adag na dita. Ay, adda aglaplapusanan, adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida, iti sumagmamanungal daw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo mat amangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga ruda nagisursur. Umanayan day jay nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di may laang ti insursuryo alako yu kan ni Mailen, anak. Nanang, kasi ti apo, nakapaibos kami mat. Kahit agisursur kayo man ay inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang mauijay uma ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija nanang. Madimo no binigat kami nga agisursur. May mayat no every other day. Malang nga rod. Sana bali, tasaan mo't asayang ti aldaw mau. Tadamat tagdan mau. Anya nga ti madama at trabahon nyo ija uma ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamamakimula. Napayagan na Jack nagpaspasya rin balay tayo ijay Pilipinas. Kaya't ko ti agbakasyon ni Jay iti sumagmamanaw nga aldaw. May pagpaso nagbakasyon kayo, papa. Barang mabawasan ti stress yo dito. Agsakit kayo, ang kapo iti stress yo. Kun nga raw, Deyo.
na nga tumutunti BP kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo ngamin dagiti maiparit amakmakan papa. Nateng ati mayat na kaninyo. Oo niyaw, kaya't ko pa'y mat nga umatidog ti biyag ko. Isu nga ro na kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklikak ti agpanunod ditoy. Sikan ti makaambo ka na kiti negosyo tayo. Wen papa, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ti salon at chokit dia ti panunutan nyo. Napayagan nga wa nagigyan, ije balay ije Pilipinas anak. Tanapayag mo to na nagikat ti sigod a caretaker tayo ijay. Wen nga rod papa. Nagrigat tumot nga minti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raud, tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalosak. O sige papa, kahit aganad kayo iti panagawid yo. Agyaman ang iyo. Ay, sabay ko mga raud, marilaksa gini ka dakto ije Pilipinas. Makapaliday nga min dito. Manipod na tayo na di mamayo, sara ko na nangasawa pa'y. Ang mitatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kasla kayat ko manan ti mga asawa, tapno ada kumamat mga sikaso kanya. Ay kahit, ada kayo dayta papa. Si kamat timay ng dagas kanyak itagayam. Kauwan na, takababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga, sika. Ayos lang mat, sa anak mo't nga reklamo. Nakasagana kan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Sika ngay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak kon, friend. Narigat gayam ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dino ay ti mo na pagisursuran ta. Surutan tan na ti kalsada. Ala, mapanta nga ruda. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy ti agisursur. Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo tan ti gate na. Unngag paiso. Si mangpat siguro ti akin kuko ay ti day balay. Padasan tan sa ti mapanaglako dita Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapanta nga ruda. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natenggan prutas. Natengyo, kumatang kayo. Addan tao arumar iti balay. Ay, umayan dito eh. Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka na dagiti lako yu. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige, gatangak amin dagiti lako yu. Agpaiso, sir? What? Anya ka na itinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Kat isumat ni Mylene. Mabalin ka di nga alag ti cellphone number mo? Tano may busana kiti abasto anateng ket agpaituluda kanka. Ha? Ay, katwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, adda po rin na amumik ni Mylene. Inala na tinumber ko tako nanang agpaitulod iti nateng no maibusan iti abasto. Ay na, agar-aram mo ton. Anya, ay, baknang kaday. Siguro tagnanaad mo't iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan. Kun paginanaan ka ni Mylene. Ang mga no isutiakin ko ay tidakkel abalay anak. Sungbata maon. Ang mga no isunti mangilong aw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sungbata kon. Lumakayon day jay nga urayan Basta ag naudak tumutin iti dakkel abalay na. Ay, isurot na kami maten akin ni tatang mo anak ka. Apay ka di nga inawis nak diti balay sir. George, kunamon kanyak ta inaklon nak maiten. Ay, sige nga rod George. Kayat ko ama mo tinaganak mo.
Tana umanot da. Nakasagana ka mangikalay sa akin ka. Basta ati daw batik lang kan ka. Asikaswan kan pagsirbyan na. Ket siya kaon ti makaamu iti amin na kasapulan niyo. Uraysan ka nga gisursur iti natnateng. Uwan George. Day talaga yam. Saan ka mat siguro ang narigat na pagserbiyan? Sanak mat amasailan. Amom ka di a Filipina matlain ti muna nga asawa. Kasta ka di, George? Ay, umay ka matagpasyar ije balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay, pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyak, nanang. No problem. Nanang, kunakara kayon. Ta agbalintaon nga asawak ti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, no umanugot lakit diti anak may ay ka, umanugot kami meten Ay, saan ka day lakay? Ha? Ay, uwen. Da kayo iti anak may ti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri je balay kayo. Ija kayo ngagnad. Malidayana kung may sa akijay. Naibaga ko niti anak ko nga ada kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot met. Agam sakbay nga kalay sa kami kani Agnes. Agsubliak pa ija Hawaii, tada asikaswek. Ito nagsubliak kung ditoy. Isun ti manakalay sa mi kani Agnes. Ket agfurgudak to ditoy Pilipinas. Ay, katuwan sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin kada kayaw. Uray da kami ti paralinis iti balay mao. Agyaman ak launay do kasta, nanang. Imakar kayo mat gayam man gayam. Kasano ngayon ti panagsursurta iti natengken prutas? Ulitin mamati ko nam. Siyak, agi sursur iti natang. Amom ti sasawam, Maylen. Asawaan naktun tibak ng ahawayano. Pagisursuran nakpay lang itinatag. Ay, agdamdamag aklang mat gayam. Amangan kunak no kayat mo. Hanggang nagbaliw ka mat gayam ay. Ay, talaga. Kan uray dagiti gagayim ko. Kayat kumutan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan. Lipato mo tinagkadkadwan ta? Ay napasensyakan Maylen. Ngam kayat kumuta mapadasan ti biyag tibak nang. Isarong bangalipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay, tulungan naklakay. Dalusan ta ti aglaw-law, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na, kat saan na ta papanawan. Panagkunak na sing petagbalin na manugang tabakit. Saan na tamo nga ta basta papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta. Sa bagay magkede Ay, may mayat latamit ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigrigat pa iti trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isu nga ron anas ka na binigat nga agdalus ta. Tasan mo't ananagsin ti trabaho dito. Awato niyo kumara ito ya kwarta, nanang. Nagado a kwarta? Abas toyo da ito. Mapana ko ni Hawaii ito bigat. Ket urayan niyo ti panagsubli. Ay, kat agyaman na ka, George. Ay, urayan may nga raw ti panagsublime. Makar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumagato din iti mulayo iti anateng. At dangaminan umay abagyo ka sayang numabagyo laeng. Anya? Saan mo ka diya makita ti sasaaden me itan? Huray si kapay titang danak itan ket mabalain. Ay, no kasta.
Saan nyo na kayat ti umay makitangdan? Ay, adun di kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitangdan nga ay. Agka-level ta itan, Madam Magda. Ha? Ay, ala nga Rod. Pasensyakan, no nadisturbo ka. Sige, patuloy akon. Ay, nagmayatan. Hindi, kukuha ba kahit? Ay, balto-baltog mo tabagin, di takot yun akama. Nag-post call nga min di kutsun na lakay. Uray ag tumba-tumbak dito ikit sa anak ang masaktan. Italang gamin ang makakutsun na kitikas daw. Nag-post call kan naglawa akama. Uray ag kinamat ta dito ikama mabalay. Mala, ipapas mo nga rin ba kahit? Kakaiso na nakaraman tayo iti kastoy a klase ti panagbiag. Adda ko mama, katulong tayo anya. Si Kamay. Urayam nga gawin di puriner ang manugang ta. Tay, sunto ti mangala iti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangala iti katulong. Ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa imot ita, bakit? Naimbag tula no makapagkasaren da George kanti anak ta. Tauri ipakita tanton ti tonay nga ugali ta. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Ha? Oh, Ay. di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa ababaknang. Hanay. Ba nang tamatan ay so hanimatan ati inawag ta. Apay ngay nanang. Danda ni makabulanan. Ngam, saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y ang maawagan nun? Ay awan pagdanagam anak. Taadu pa'y ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo. Uray mano abulan asaan asumangpet. Wen ang makapadanag mo't. Imposible adinak manlawagan. Ang mga nobisi laeng. Urayam laeng anak ko. Nay, Agnes. Adda na pintas alugan ang nagsardeng iti batog. Ni, wangag paiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George Samet tanday ta. Lugan nan Samet day ta anak ko. Ha? Iso nga tangag paiso? Ni, Ni, sabali mo tidimsag anak ko. Baro met agwapaw. wan nga Rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siyak ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga iba ka. Ang empimusayan ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ila kuminto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingitak man iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ila ko yung to'y balay. Kat ada kami matngag na ditaw. Kan day George tinangibaga nga agnaag kami ditaw. Pasensya kayo na na. Ang da kami ti adaan karbangan iti dahi ti balay. Kaya't tangay saan pa yung mata nagkasarda papakan ti anak nyo. Awan ti karbangan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbangan nana. Ala, di yun ipilit, nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko. Nanday ta. Naisa ko tayo dagiti gargaret tayo bakit? Agawid tayo. Magsibaklay ti gargaret na. Baklayan mo, ta nakasako abadom. Ta baklayan mo ni Agnes ti bado na nakasakaw. Ala, mapantayon, nanang. Tatang, tani, itay pa anak ka ba ni kasta anak ni George itayan tiri daw. Urayan nan sa tirurwar tayo. Apay nga yung kastoy. Dakal mo ti karbagan ni Agnes iti na ito yabalay. Apay nga yung papanawan na tayaw.
Saan nagkasarda Agnes ken George? Iso nga awan karbangan na bakit? Agawin tayo. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw. Apay nga da ka dito'y balay, Agnes? Pakawanan na kumano nagbalinak pa nga si Ide Maylin, gayam. Natayan ni George, isong agsubliak manan ang marigrigat. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan, Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli man ang tigayam ko, akad-kadwak nga agisursur-sur. Agyaman na ka, tasan kagayam agimura kanyak, gayam. Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Kitsi ka ti best friend ko manipod elementary tayo. Nalpay ti abaga mi kadananang kantatang, gapo itisan mi ni namnama apasama. Nagsubli kami nga rodi ti kinarigat, kat nagisursurak manan iti prutas kanat nateng. Kat dagitimat tadakkel ko, nagsubli damanan kan ni Madam Magda tapno makipurdiya. Alakastan, to'y pagayam mo, Agnes. No guminawa ti biyag tayo, di tay lipatan, at alyawan tinagapwan tayo. Kat di tay manglais, ta di tay amo, no pagpatinggaan ti kinaginawa ti biyag. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti kapadasan ni Kabsat Agnes, dito'y drama tayo. Manang! Bianang! In your nose parity script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel JENA ALMOITE Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagninay ditong galmaysa.